Okay. Salam sejahtera kepada media. Uh, bersama saya adalah jawatankuasa Road to Goal dan juga atlet-atlet yang telah menandatangani perjanjian mereka hari ini. Hari ini kita telah mengadakan mesyuarat kali kedua untuk jawatankuasa Road to Goal dan beberapa keputusan telah dibuat. Uh, Terlebih dahulu saya nak sahkan atlet RTG yang telah menandatangani perjanjian dengan uh, kita satu Aaron Chia, dua Sohui Yeek, tiga Tina Murali Taren, empat Politan, lima Man Wei Chong, enam Ti Kai Woon, tujuh Chen Tangji, lapan Toi Wei, sembilan Muhammad Anik Kasdan dari uh, sukan angkat berat. 10 Shah Syarum Sharum berbasikal, 11 Nurul Iza Izati Muhammad Asri basikal, 12 Siva Sanggari Subramaniam. Untuk atlet fast track yang telah menandatangani perjanjian dengan kita, Ariana Nurdania Memana, Shakira Mashak, ya. Memana, Nurul Azrina Fazil Memana dan yang akan menandatangani Ung Enyau. Okey, untuk fast track. Senarai atlet RTG yang belum disahkan satu Go Zufei, keduanya No Zudin Rumsani, tiga Go Sun Huat, empat Chevon Lai. Keempat-empat mereka adalah atlet pro untuk badminton. Lagi satu atlet yang telah ditawarkan a uh, Lizijia dan beliau telah menyatakan keputusan untuk tidak menyertai uh, program RTG atas alasan tersendiri. Jadi, jawatankuasa Road to Go, kita menghormati keputusan Lizzie Jia dan kami sentiasa mengharapkan yang terbaik untuk beliau. Hari ini juga, kita telah mendengar daripada semua persatuan sukan kebangsaan yang terlibat. BAM datang, Persatuan Angkat Berat, STREM, SQUASH, uh, BICYCLE, MEMANA dan mereka telah membentangkan top-up services yang diperlukan oleh atlet mereka dan Sekretariat telah berbincang dan kita dengan telitinya kita akan uh, mempertimbangkan permohonan-permohonan mereka. Tetapi kebanyakan daripada permohonan yang telah dikemukakan merupakan pendedahan kepada kejohanan uh, untuk uh, memperkasakan lagi uh, performance atlet kita. Uh, ada juga yang telah memberikan uh, permohonan untuk media training untuk atlet mereka. Uh, ada juga yang uh, pelukan peralatan baru uh, dan semua itu telah dipertimbangkan uh, dan satu keputusan akan uh, diumumkan uh, uh, tidak lama lagi oleh Sekretariat. Uh, cuma saya nak uh, berikan komen uh, khasnya untuk pasukan badminton. Uh, kalau kita lihat, uh, performance pasukan badminton semakin meningkat dan KBS mengucapkan tahniah kepada atlet-atlet kita yang telah bekerja keras untuk semua kejohanan sebelum ini dan kita juga telah lihat prestasi yang meningkat selepas adanya jurulatih baru khasnya untuk jurulatih Harry Rosman untuk Peli dan Tina dan juga coach Nova untuk mix doubles kita lah Okay. jadi RTG telah Um, memberikan komitmen uh, kita untuk bantu top up uh, gaji julahe julahe baru ini untuk membantu memperkasakan lagi uh, prestasi atlet badminton kita. Uh, untuk makluman semua, badminton merupakan salah satu sukan utama di Malaysia dan setiap tahun untuk tahun ini ya uh, KBS melalui Majlis Sukan Negara telah memberikan dana sebanyak 8. Juta tiga puluh empat ribu ringgit kepada BAM, okay, uh, dan empat perpuluh lima juta untuk atlet podium, satu perpuluh tiga juta untuk atlet pelapis, dan yang terbaru dua perpuluh dua juta untuk pembangunan atlet badminton, okay, yang ini adalah isukan Olimpik yang baru yang kita uh, hasilkan dalam budget MSN untuk pembangunan bakat. Okay. Jadi dengan adanya semua uh, sokongan tambahan ini, saya berharap atlet kita boleh terus uh, meningkat prestasi mereka dan menjelang 2028 membantu Malaysia mendapatkan pingat emas Olimpik yang pertama. Uh, harapan kita adalah semua atlet ini akan kekal uh, dalam uh, senarai RTG dan akan terus meningkat kerana... Uh, sekarang adalah top 10 tetapi menjelang 2028 kita akan melihat top 4, top 5 baru ada peluang untuk dapatkan pingat emas. Okay. Jadi pihak kerajaan memang kita akan terus menyokong atlet kita uh, dan selagi um, hasrat mereka adalah item-item yang boleh memperkasakan top up servis mereka kita nak bantulah. Okay. Ada soalan? proses reviewnya in case kalau katakan 6 bulan ke depan 9 bulan ke depan akan ada atlet-atlet daripada sukan lain yang mungkin kita lihat ada potensi untuk jadi yes. uh, medal prospect di LA nanti? Ya, yeah. uh, Semua kriteria ini kita telah mengambil uh, maklum balas daripada post-mortem untuk Paris 2024 okay. dan uh, seperti yang kita tahu, uh, setiap sukan mempunyai ekosistem ranking yang berbeza seperti badminton dan squash weekly. Okay. Jadi kita juga tak nak mereka keluar masuk keluar masuk program RTG. Jadi kita akan review setiap enam bulan untuk pastikan ada continuity untuk mereka dan ada konsistensi sokongan yang diberikan kepada mereka. Apa beza fast track dengan atlet RTG? Sebenarnya bezanya tak banyak. Uh, cuma allowance untuk bulanan untuk atlet RTG uh, yang itu Fast Track tak dapat itu saja. Yang lain semua memang sokongan sport science semua kita bagi. Okay, uh, saya uh, minta datuk Stuart coordinator to add on comments. Ah, uh, saya, I think uh, just to answer that uh, the the door of RTG and even Fast Track. So it's not that you enter RTG without entering Fast Fast Track first. I think Fast Track captures the wider pool of athletes from a younger age group uh, leading towards LA. Uh, so the, the hope is for the athletes to give us a challenge in the committee to have more pool of athletes. Uh, so it's down to the associations and even the athletes to, to raise their standards and get into the fast track and RTG program. Uh, and the doors are always open. So the review, as you as Wadi has mentioned, is done every six months. Athletes can come in and drop out during that uh, period. We hope that the associations and the athletes are able to bring uh, the best. for the country and also then uh, be included into the RTG program. There is no closed-door system in this. It will be an open system, but it will be based on the criteria of selection. Tadi YB cakap untuk posifik tu pun kan, bos semua Syifuan kata belum sahkan. Maksud belum sahkan tu, Adakah mereka memerlukan masa ataupun macam mana? Ya, mereka sudah adakan dua perbincangan dengan koordinator kita, Datuk Stewart, tetapi mereka perlu uh, a final meeting. Okay, untuk selaraskan lagi dan uh, ada soalan-soalan lagi yang sedang ditanya oleh mereka uh, dan Datuk Stewart akan berjumpa dengan mereka secepat mungkin lah. Ya. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Lizzie Jia. Perjumpaan saya dengan Zijia uh, telah bincangkan sokongan yang telah Uh, yang boleh diberikan kepada atlet pro uh, dan Zija telah memberikan banyak maklum balas yang bagus uh, untuk RTG. Uh, tetapi keputusan akhir dalam tangan atlet kita dan uh, Zija telah membuat keputusan untuk tidak bersama. Jadi kita hormati keputusan uh, beliau lah. Okay. Uh, memandangkan uh, tidak menyertai RTV Ada sebarang perancangan atau alternatif program untuk membantu independen atlet Yang uh, yang untuk Zizia hmm. okay, uh, untuk uh, Zijia, saya percaya beliau akan berikan uh, maklum balas beliau sendiri kepada media nanti Uh, tetapi saya nak nyatakan uh, pintu RTG sentiasa terbuka untuk bagi sokongan kepada atlet kita Jadi kalau pada masa hadapan, mungkin bukan tahun ini tetapi kalau tahun depan ataupun pada tahun seterusnya Sebelum 2028, kalau ada atlet, -atlet pro yang mahu terus engage dengan kita, pintu kita sentiasa terbuka Hashtag kita satu saja, sama dengan atlet mereka nak dapatkan pingat emas untuk Malaysia, kita juga nak bantu mereka dapatkan pingat emas. Jadi saya tak kira lah atlet BAM, atlet pro semua, uh, kalau mereka setuju dengan uh, top up yang kita nak berikan, kita nak teruskan uh, open door policy lah untuk berbincang dengan mereka. Okay? Yang diberi, yang apa yang diperlukan oleh Atik Pro, mungkin boleh share apa yang Uh, I, saya tak nak dedahkan uh, kesemuanya uh, Tetapi uh, atlet pro mempunyai kerisauan yang berbeza uh, Saya bagi contoh kalau mereka ada injury Sokongan yang mereka boleh dapat daripada uh, pihak RTG uh, Saya bagi contoh Ng Ziyong Ziong dulu RTG, tetapi selepas beliau dapat injury, bagaimana RTG boleh terus uh, bantu melalui ISN. Uh, saya nak nyatakan, walaupun atlet itu tak ada dalam RTG, tidak bermaksud kerajaan tak bantu. ISN tetap berfungsi dan Institut Sukan Negara tetap bagi perkhidmatan mereka melalui program podium. Seperti Ziong, dia tak ada dalam RTG, tetapi beliau ada dalam podium. Yeah, so, either way, mereka akan dapatkan bantuan cumanya untuk RTG saja top up itu lebih nyata uh, untuk bantu mereka perkasakan uh, dan ada lagi uh, perbincangan tempat latihan pendedahan uh, untuk kejohanan semua itu confidential dengan uh, urus setia kita lah steward koordinator uh, maknanya kat sini uh, <coughs> uh, tanpa menyertai RTG buat masa ini uh, segala manfaat yang berada dalam RPG tidak akan dinikmati oleh media. Okey, dia begini. Untuk atlet BAM seperti Ziyong Walaupun beliau tak ada dalam RTG, beliau merupakan atlet podium. Jadi, bantuan untuk beliau kekal. ISN bantu bila ada injury. Untuk atlet pro, uh, mereka tak ada dalam program podium. Tetapi, bila mereka mewakili Malaysia, saya bagi contoh Lizija atlet pro, Uh, Olimpik Bila beliau pergi ke Paris Masjid Sukan Negara Ada bagi grant juga Untuk bantu Dan untuk atlet yang menang pingat Seperti Lee Setelah beliau menang pingat gangsa Untuk Malaysia uh, MSN juga ada top up Untuk lihat perbelanjaan beliau uh, Yang telah dikeluarkan Untuk bantu Malaysia dapat pingat itu Masjid Sukan Negara Ada bagi grant balik Bantu sedikit Untuk uh, Kurangkan Perbelanjaan mereka lah. So banyak cara kerajaan boleh membantu Bukan RTG RTG memang top up khas untuk atlet yang mahu Mengambil um, serta perjanjian yang mereka tandatangani Mempunyai komitmen untuk mereka memberikan laporan uh, prestasi kepada RTG Seperti yang dijatakan RTG is based on ranking Jadi mesti ada komitmen bagi pihak atlet juga kerajaan belanjakan duit ini apa komitmen mereka untuk bagi laporan semua tu lah kepada kerajaan okey okey dua lagi soalan okey so, I mean, it's been more kita kita hampir kita me, uh, almost the same as the people right how do you see our potential But, lagi masa tak panjang untuk kita di persiapan la this? Yeah. I think nobody wants the gold medal more than our athletes themselves. They work hard uh and if you see how hard they have to compete, you know, tournament after tournament, week after week. Uh and uh I disagree if people tell me that the mental uh strength of our athletes not strong enough. I I disagree. I mean, I've been Watching them, and especially in Paris, uh, how uh, Aaron and Saw so, and uh, Pearly and Tina, how they all went all out to get the medal, uh, to give Malaysia a chance. Uh, I think there is no dispute there about the mental strength of our athletes. Um, we haven't got the goal yet, but I believe if we continue to put in the hard work and the support, and we all work together. So, like in RTG, the Sports Association, the athletes. KBS, everybody must sit down together and everybody put in the effort, make it a teamwork to produce a medal. Our hope is that by 2028, they have a bigger chance uh, to get there. That's why, based on our feedback from Paris, uh, when we went to Paris, it was top 10. But realistically, if you are going to go for a gold medal, by the time you hit Olympic, you need to be top three uh, to have a chance at that. Yeah. So we are we are very excited uh, to see um, and we have heard from the associations and also the athletes themselves what is needed uh, for example Mamana. Mamana we are very very young athletes some of them competed for the first time in Paris and their feedback is they may have the skill but they don't have the experience not enough exposure to international tournaments and so in this round of 2028 they are they have submitted Pesatun has submitted a lot of exposure to Kejohanan okay, and with a new coach, uh, i hope that, you know, by 2028, Mamana will be very ready uh, to take on the challenge, yeah. so, can we guarantee gold medal? no, we can't, but we are all putting our, our best effort in to, to make sure that we stand a bigger chance in 2028. Okay. Uh, we, uh... <clears throat> media line. <laughs> Takkan semua saya bagi skup. Okay. RTG dulu please. Okay. RTG dulu. Kita ada sekarang okay. kita ada empat main double lah. Tapi Olimpik hanya pergi dua main double Adakah dua lagi pair tu akan keluar Even they perform until the end. We follow the timeline. And we want to give everybody a chance. Right? To me, having more athletes qualify And competing is a good problem to have, rather than not having athletes. Uh, and I think, you know, when you have more of them, sparring will improve. Uh, and you know, they're saying iron sharpens iron. When there is great competition, uh, it will only benefit the athletes. They become better. Yeah. Okay. Uh, m maybe any of the athletes want to say anything. Right there. <laughs> Siapa? Siapa? Anik Aaron <laughs> <laughs> Who is the oldest? Ah? Who is the senior? <laughs> Aaron ah? Aaron senior Aaron Huh? Ya I think Dari atlet memang First of all kita kena uh thank you kepada, uh, program RTG ni sebab memang dari uh, Paris kita dah pernah experience memang tolong kita banyak pasal uh, on case uh, support staff dengan ada support kita fully dekat semua tournament even though kadang kita pergi tournament pun ada banyak players tapi kita ada extra I mean ada add-on major dengan video ikut kita lah bagi tournament so at least uh, barang ni memang kita uh, barang, ni memang support kita banyak and then, memang on um, <laughs> banyak lagi lah ya yeah. orang lain cakap sikit lah <laughs> An Anik, you nak cakap apa-apa? Anik, Siva Sanggari uh, Ya. Bagi saya uh, RTG ni baguslah sebab walaupun saya masuk uh, sebelum Paris tu uh, sekejap je. Ranking tapi, 10 masa tu. Ah uh, ranking 8. 8. Ah 8. 8. Jadi masa tu walaupun dalam masa yang singkat berapa bulan uh, banyaklah servis yang saya dapat terutama dari ISN, uh, MSN, uh, dari segi peralatan saya semua supplement jadi walaupun sekejap tapi itu sangat membantulah untuk saya dapat ranking top 4 dan hampir juga uh, ada pingat kat situ <coughs> tapi habis Paris pun masih uh, ni lah masih bersambung lagi walaupun uh, masa tu dia tak sambung lagi uh, jadi saya terima kasih lah uh, PAPM apa semua banyak support saya sampai ke tahap ni Mm -hmm. okay. siva sangari you want to say something about atigisa uh, yes, um, of course for squash you know we got recently added to the olympics in la so for me i think uh, being part of this program uh, it, uh, i'm also based in overseas so it helps me out a lot with uh, the financial support especially from uh, being in this program i think uh, of course, uh, we have another player Yao, who's in the fast track, but hopefully he can join us uh, the rtg program soon. and, uh, of course, uh, i think all of us are working hard towards olympic, and being in this program will help us further with uh, the things uh, we really need to push uh, uh, for, for olympics. i also want to invite john beasley, because cycling, Dows uh, and isa are not here, but John is here to represent the cycling, cycling sport, uh, and John, maybe you just want to say something for cycling. On, on behalf of cycling, I just want to thank YB for the incredible support. The board of RTG. I think um, all these athletes stand here, and I see. I'd like to see a smile on your face because you're all legends. And I think for, for us, it's more about educating the media. Um, from my perspective, it's you guys have got to give these young people the support that they deserve and they need so with the negative press that sometimes these guys receive i think it's not great for their uh, their preparation and their performance so they like what said they try incredibly hard they do their best for their country and for themselves and we're all here um, we're, we're all in high performance sport. We all understand. We're all striving for the one thing to bring home Malaysia that, that uh, gold medal. But there's no guarantees in sport. And Malaysia hasn't got a history of um, being uh, a performance culture in sport. So it's new. Um, we're all doing our best. And these guys represent you. So I'd like to see sometimes a little bit more support. And be honest and frank, but when you um, when you write an article, make sure you get you collect all the facts. So there's always two sides of a story, and I think you need to speak to the athletes, speak to the coaches, and get a more informed um, sort of uh, information before you post it. So for you guys, it, it's I'm not whacking you. I just think you've got an incredible, um, important uh, position that you hold, and we. have as coaches, rely on you to support these athletes that are sitting here in front of you. Because they're the ones that are they're giving their, their all for the country that you represent. And believe me, they want to win more than anyone else. So it's, it's a matter of you guys helping these guys believe that they are as good as what they are, because they're all champions standing in front of you. Um, and for me, you know, so I sit back and I think we could be doing a lot more to support them. So for me, I, I think the incredible support we get from YB, and for us, um, you know, it, it's fantastic support. It's support that um, only the top one percent of the nation get, and only the top one percent of the nation deserve. They've worked really hard to to get this privilege, and I think you know we've got a wonderful board of support, and we're all behind uh, these athletes the same as YB, and we. We couldn't do it without the extra support. So, I think rest assured that come LA, that there'll be no stone left unturned in preparation <laughs> by athletes, by coaches, by administration. Uh, everyone will do their part. Whether we get that gold medal or not, it's it's about chasing those processes, working on good processes. If we tick off the processes, eventually that gold medal is going to come. Hmm. But we're not going to guarantee it's going to come. In LA, it might come in in, um, in 32. It could be 36. But once we break that doubt, that, that drought, I think you're going to have a steady flow of, uh, of Olympic champions. So, to support these guys, you know, when you, they don't achieve what you think they should achieve, it may be part of the process in in the bigger goal. Um, so, please be supportive because um, we need you uh, to play your role. So, so for us. Um, We've got an incredible team back in these athletes and staff. We know the job that we've got to do, so um, let's go on the let's go on the journey together. So, yeah. so thank you. Thank you. Uh, I will end it by calling Dato Li Chong Wei. Dato, <laughs> <laughs> Dato please just wrap up on behalf of the athletes for RTG. Oh, okay. Okay. thank uh, And also thank you for the RTG committee. And uh, I think. today we discuss all the athlete, also all the association, we are all the approval for the uh, apa? Uh, tambah, uh, services and untuk saya dapat yang uh, bekas atlet itu ke RTG saya harap kita boleh kasi yang terbaik services also help to athlete to perform in uh, different level and we hope 2028 we can get the Uh, not in the first goal, I think two goals or three goals for the country. And uh, I think this is a, not an athlete dream. I think for Malaysia, the dream, we can uh, help the athlete, uh, this uh, committee. Uh, uh, thank you to all the committee, also YB, uh, approval for today, all the execution uh, the request. And uh, we hope the athlete can uh, get the good services and good performance. And akanda tang come Yeah, Kerajaan peruntukkan 10 juta untuk jawatan kuasa road to goal tahun 2025. Okay. Terima kasih semua. Thank you. Terima